Ketok dhuwur banget pisan. Yang pengen kan kayaknya tinggal yang kali manen, kameramen kayak beli ketok kayak Pak Trip. Hah? Rugi solar gitu. Rugi solar. Ya timbangannya nganggur. Oh iya. Gawean. Ini itu. Kita cerita ya pada kalau kerja 5 jam. Kita cerita pada kalau kerja 5 jam kan. Kita kan pulang dulu. Aman laku ya pada wae. Soket ping juta ya kayak 300 ya. Soket ping juta. Hah? 3.000 ya? Ngamen pada kalau 5 jam ngamen pindah ini. Oh iya. 3.000 guys, 5 jam. Anggapnya 5 jam kan transit kan. 5 jam kan telu. Cepet mana ya? Yo, orang cepet kan arahnya kan santai. Ora kesel ya. Orang masalah minyak, menang minyak. Oh iya rollingnya ya. 5 jam pindah minyak tetap laku. Jadi YouTuber tenar lah ya. YouTuber. Ada di YouTube terus. Kamu tak melu-melu gawe dengan HP kan? Apa ya? Wah jenenge channel Ruli. Ruli. Iya. Masa iya? Iya. Ruli 72. Ruli 72. Iya. Wah. Sana. Iki lanjut ya iki. Masa iya? Aku kan akun PE. Gitu kemarin ya lewat bilang aku. Banget aku berkomen terus. Perlu cuma dari motif golek.
apa-apa loh. Slow aja. Orang kayak film kok.